А то есть натуральный сродок, który wzmacnia organizm, działa niesamowite na płuca, wzmacnia płuca, leczy wszystkie choroby związane z płucami. Jest to środek najlepszej profilaktyki od przeziębienia, grypa, od różnych infekcji. Niesamowita rzecz. Kiedy ja jeду gdzieś tam do jakiego ośrodka, tam na odpoczynek, na morze, tam na ocean, to ja cały czas bierze z sobą Aman. I piję herbatki. Jedyny problem, że kiedy wypijesz na noc faktycznie, to możesz całą noc nie spać. Co to daje jeszcze? To polepszaje faktycznie krążenie, normalizuje ciśnienie, polepszaje trawienie, może występować faktycznie jako dobry taki enzym, który polepszaje funkcje i trzustki, które daje te enzymy i sama po sobie ma takie funkcje. Niesamowita rzecz.